casi non hai posto eccezionalmente para mí. Il camera mode. Ah, vale.
Epa lagunok ongi etorri lasto txapelen. Kanalera ongi etorri renpasen kanpaina honetan eta gaur badirudi zuzeko honetan kamerak ez duela funtzionatu nahi, beraz alde horretatik ez daukat ezer gehiago egiteko, eta aurreko zuzenekoan lortu genuen ja Nagasen fakzioa zuntzitzen. Hemen daukagu Repansen armada batu genuela beste armadarekin, gure armada apur bat indartzea egiteko, eta haren joan barko gara Setren bila eta Koferren. Bala, hurrengo txana izango dugu eta hobi txandan. Eta hemendik mugitu nahi dugu hemen erreklutatzeko. Honelakoak erreklutatu ahal izateko, beraz ere alde horretatik dirua aurrezken gaude, beraz jarraitu dezagun aurrera. Beraz, ez hildakoekin joan barko gara gudara, saiatuko gara ia ipotzak edo nanoak gu laguntzen. Lortzen dugun, lagundu aldi guten. Eta bar. She speaks, I Hemendik listen. joango. A ber, zuzaldia daukazu, ez? Vale. Suleiman. Hortik joango gara. Repulse Onarte de Leon! gure lurretatik. Hemen badauka, wow. Urrengo txandan izango dugu hori prest eta joango gara astiaren bila garrantzitsuagoa delako. Horretaz aparte hemen printzipioz oraingoz ez dugu ezer egingo. Eta hemen hor Setra dabil. Eta Zandrin. Txanda batetara sentitzen dut. Blessings of the lady be upon you. Eta... A ber, itxaron, Zandrin, Do you know who I am? zer nolako defentsak ditugu. My reputation Hor, precedes me. Setra. Helduko gara, heltzen garenean. Eta Findusen ere ez gara sartuko. Findus. Izen aldatu Garzio. Setrak erasotzen ez badigu, mentzat guarnizio gehiago izango dugu eta defentsako garrantzitsu izango da. Eta esango nuke arresiak ere izango ditugula, baina ez nago ziur. Arresirik gabe bataia hori nahiko zaila ikusten dut. Baina beno. Mugitu guztiak. Vale. Hero of Bretonia. Henry. Baina tanke moduan heldu da, Repans.
Repans. Yes. Joan Urbiltzenetako ferren. Txanda batetara magi izango dugu. My strength Amen. and wisdom are yours. Vale. Txanda batera. Tecnología. Such heat. Such oppression. Oraingo zona bataia honetarako. Eta txanda, pasetea zetrak zer egiten duen. Oh, kaka. Arresia jarri alnitu mainaztu egin zait. Baina, bueno. Oh, ze tio egiten zaude. Jon Tyrell hori itxaron marko duzu. Gure laguntza heldu arte edo horrelako zeo zer. Ez gara errendituko. Vale. Coffer. Priestess of the Lady. I shall seek great relics. Rebels! Azu joan mugitzen arantza. Move together! I have seen your heart. Azueko ba. My lady, honor me. Vale, hemen zer gehiago egin genezake. Aljaiken. Paladin bat, eskudariak, espateak, lantzariak, arkuleek eta zalditeria harina oberena. Baina izateko harina ez, baina... Ba, aurreztu beharko dugu. Itxaron. Honor to your ancestors. Eta... Yes. Yes? Do not greet me as a friend, nor are we. What? Azuek... Deliver your message. Right. Vale. Hori egitea lortu dugu.
Orain baitzan da pas. Zetra erasora ez badoa, hobeto guretzat. Vale, mojito. Zetra gelditu da, ongi. Hortik gertu egon beharko litzateke Imrik. Eta hemen. Such relentless heat. I pray for So. cooler climes. Horra. Grant me your gifts, my lady. Virus. As you order. Virus. What news? I require your all Joan beharko gara. for Horrantz. justice. The heat is cruel. Txanda basa. Zetrak ez dakit zenba gauza izango dituen. Hemen ziurazki eskabenak daude. Zalantzarik, frogarik ez dauka, zalantzarik ere ez. Vale, moño zalto pikutara joan dira. Hori guretzat komenigarria da. In the lady's name, I welcome you. Speaking. Bai. Ipotzak lagun izatea beti ona da. The lady calls me. In Bretonia's name. Zetrak... Ah, vale, bat bakarrik. Kembren defentsak izan behar dira ikusgarriak. Yours is No not sé, the tal. question. Arreziak, hemen ezin dugu ezer gehiago egin. Hemen baitzan da pasa. Ah, karo, orain alde egiten duzu. Koldarra. Mala. Malagor madarikatua. Such relentless heat.
Malagor. Vale, hemen ez dago. Godre eta Felix hor daude. Malagor. Mugituko gara ona. If the lady wills it. Taking up positions. Thwil will take off. No, I will not. Pious. Ah, Sandri. yes. Txanda paz. Malagor gu handik urrun egon dadila. Gure helburua Kemre izango litzateke kasu honetan. Bueno, orkoak ere estrigoi kontra borrokatzea gure etxaiak ahultzeko ere estrategia ona izango litzateke. With the lady's strength. Vale. Zeten beharko genuke. Konde vampiroak urrun daude. A ver. Repans niveles y goda. Vale, helburu hori lortuta. Sandri. For now, yes. In the lady's name. For justice. Vamos a ahorrar. Vale, en su bai. Eta ezin dugu ezer gehiago egin. This is your end. Agian kanpainako nazaigu pikutara momentu honetan. Repantzekin katapultak ditugu. Such heat. Such oppression. For Britonia, for the lady! The sun pours down on us. Protector of the realm. Death to the enemy. Bai, hori da behintzat. To victory.
Eta repans Is it badoa. time? With the Horra lady's badoa blessing. irasteko aukerak. For Bretonia! Réponse de Leon! The lady calls me. Ah, vale. Attack! Pues... Hau galduko dugu gehien. Beraz... berdin zaigu hori galtzen This badugu. victory is just one Vale. step. Guretzat. Ogros, mi señor. Esas criaturas nómadas son fuertes y estúpidas, pero no las subestimes. Son duros guerreros que se comerán a quien se cruce en su camino. Justice is swift and divine. We must rest. A ver, zuri. 14. nibelean. Eta zuri... Yes? Henry. Victory in the lady's name. Bigarrena. The lady brought us victory. In the lady's name, Lord and hero. for Bretonia. Txandapaz. We have seized the day. Printzipioz Henry pikutara, ez? Bueno, badaezpada... The heat is cruel. A ver... So, Greetings, stranger. we cannot. Who calls? I am ready to parley. I hope your words are wise. Hori ez... The Empire. You have a proposal? We are willing to hear. Such relentless heat. Blessings of the lady be upon you. I pray for cooler climes. Zenbat dituzte. Dinastia Ragat. The sun pours down on us. Hemen apur bat zonalde hau. Such oppression.
Numa segi izateko berdin zaigu. Urafkat, father. Malago hor egotea ere. She speaks, I listen. All for the lady. For Bretonia, for the lady. Bi harresiak. Yes? The lady calls me. Agian zuri jartzen badizugu hori. Lord. It shall be so. Bel aliat egongo behar litzateke hemendik azpitik. Bueno, vale. Shall we? Txanda pasi. I bid you welcome and invite you to say your piece. Takloa. Vale, arazorik gabe. Oraingoz. Kenbrik agian heroiak ederatzeko zonalde bat izan daiteke. Speak, before I decide you are better kept in a jail. Beste aso batzuk ditut zurekin hasi aurretik. Un servidor de Bretonia ha cumplido con su compromiso. Otro servidor puede ser elegido para seguir demostrando su lealtad a la dama. Noble. Your words. Ez oraingoz. Very well, if you insist. I go thither. Horra. Réponse de Leon! In the lady's name! Hemen. Ba, aurreztu beharko dugu.
Eta orain honekin. Armored in faith. Bai. Slowly. Hau pasitalko, mila esker raidagatik. Estos hombres han sido bendecidos. La dama los protegerá por su heroísmo. The heat is cruel. Te espera el compromiso final. Una vez completado, quedará demostrado más allá de toda duda que tu servidor es... Ja. Do you know who I am? I await. I pray for cooler climes. Teknologia. The sun Diru pours gehiago down beharko on dugu, us. bai ala bai. Coffer. A ver. Ezin dugu inorra reklutatu. Such relentless heat. Ez. Hori beranduago. Lehendabizi, atake relampago lortzea nahiezkoa da. Gero ikusiko da zer egiten dugun. There is much to discuss, I assume. Vale. You have no right to speak. Yet here you... Such heat. Such oppression. My strength and wisdom are yours. Protector of the Horra, realm. eta repantzekin To battle then! borrokara.
Eta jokatuko dugu. Ai. Katapultak ditugunez behartuko ditugu eurak guregana heltzera. Venga, kargatu map. Gehiago edo gutxiago. Vale. The lady's command. Hida zen hiri polita dagoen hor. Argazkitxoa, vale. Orain sentatu gaitezen. Loaded and ready! We fight for Bretonia! Spearmen at arms! Ready for orders! Zuek hor lehen talde moduan. Men of Bretonia! Arkularia gatzean. We are ready! Zalditeri aldi batean eta beste zalditeri unitateak hor. Repans, aurrera. Priestess of the lady! Squires! Eta hauek atzean. Field trebuchet! For the Grail! Forward! March! Harrikadak botatzen. For the lady! Let's act! Paladin of Bretonia! Peasant bowman! Hor sekulako min egiten gabiltza. In the light of the lady! Feel true power! Eta susko hola. All shall know my power! Orain atzera. Quickly! Knightly valor! Victory is assured! Hans. Guztia jartzen direnean. It is finished! The lady's sword! Feel my fury! Hemen represan da Henry borrokan. Ready for battle! Slay them! Zuek zalditeri agarra.
shade! Hala. Dago. Behar bada hau bizitzaren ezta izango da, baina suzko bolak botatzeko aukera izaten badugu, ongi batez ere ez hildakoen kontra. Ez dugu unitate bat ere galdu, batea perfektua. A ver. Bueno, hau betiko lez nahiko geldo doa. Sir Johnny beharko diogu beste armada bat. Bestela, bueno, horrela esperientzia irazten joan dezan eta bi armadarekin ez dut asko ere hobeto jarraituko dugula kanpainarekin. Vale. Takes this place. My will is unmatched. Bai. Nahi duzun. A ver. Al-Haik. The Leoness! Striking out! Ah, yes! Bela liat.
Azkundea zer gehiago. Kemrin. Gaztiak izateko. Eta apur bat izango dugu. Eta zuri. Your words. Ona eta zuri. Bizitza irabazi ahal izateko. Shall we? Eta txanda bas. There is much to discuss, I assume. Bai. Bueno, beste esango dugu. Repan ziparraldera bidali eta Sir John Tyrell ona. Welcome. What business have you with me? Knightly valor. Protector of the realm. Ni gauza hauekin oso ongi ez naiz eramaten. Hemen ondoan dago simbolo hau eta simbolo hau. Ordu gero. Egon daiteke hor triangulo bat ez da. Esango nuke dela. Réponse de Leon! Eta ezingo duzu iesik egin. My faith in you wanes. Have heart! The lady guides us! Korpikutara. To the flames! Eta zuri zen magia. Justice is swift and divine. Taking up positions!
brought us victory! Vale, txanda pasa. Paladinak aderatzen hasi beharko gara eta leku ezberdinetara bidaltzen. Behintzat zenbait misio burutu ahal izateko. All for the lady! Hor, harresiak beharko ditugu. As you order. Harresiak beharko ditugula. Do not betray your king. Ba, besteak hemen badakit imperialak daudela, hortik gertu. My reputation precedes me. Joan Taking my aljaikera. leave. Eta hor sortu beharko dugu armada berri bat. Noble. Horiek sakrifizioan eskaini alditugu. I forbid this. Vale, txanda pasa. Vale, mugitu. Mugita bur bat. The lady's light will banish the darkness. Eh? Your time is short, so speak! For Britonia, for the lady! Zure. Salditzo, inoiz ez dator txarto. She speaks, I listen. Kemri. Ready to serve. Eta zure helburu izango da.
Horra I shall joatea. fight to the death. The lady calls me. Yes? It shall be so. My strength and wisdom are yours. Vale. Eskeleto gehiegi da biltza gure partidatxo honetan. My deeds are legend. Don't know what? Can I assist? Ez gertatzen den, Draw your weapons! Show no fear! What was theirs is ours. Do you know who I am? Moving out. Repans. Bizitza gehiago. Eta zuri... In the lady's name! Blessings of the lady be upon you. Zer behar dugu. Devotee of the lady. Diplomazia. Maturudas.
Zupsul sarai kasikal sikso. Arni Scheiß. Quella tu! Protector of the realm. Vale, aldatuko dugu hor. Vale, Sir John Tyrone gora, joan zara. We are here to listen, and if you... Banekin hori imperialak zeudela. I await! My strength and wisdom are yours. Going forth. Your coming was foretold. Lord. Du art born! Do you know who I am? We have met before. I am ready. Bazen gora. The heat is cruel. Urrengo txandan orduan. Submit to your king. Oraingo zorra ez gara joango. Bueno, salduna ugitu beharko litzateke. Bere misioa lortzeko eta Lioneseko espata gure ganatzeko.
yo no tiro pues. Itxarongo dugu. My magic is yours. For Britonia, for the lady! Erasora bagoaz. To the fight! Show no fear! Prophetess, what is your behest? Now, to battle! For Britonia! Do not betray your king! Hor hertzure ez. The lady is watching! Devotee of the lady. The lady protects me. Protector of Ritonia. I shall protect my land. Leaving! Now, fight! In the lady's name, prepare! Let the flames take it! Glory awaits. Blessings of the lady be upon you. We have seized the day! Ready! My reputation precedes me. Protector of the realm. Is it time? This victory is just one step. With Bretonian fire! Be watchful! Be ready! Valiant lord.
Zure mura heldu barko zara. I do not care for you or your ilk, so speak before... Protector of the realm. Damsel, what would you have of me? Grant me your gifts, my lady. Do you know who I am? Réponse de Leon! Ai, salditzarekin. To the fight! Armored in faith. The sun pours down on us. Txanda, pasa. Eta eranez arriskutsua denaz prestatu beharko dugu armada bat arantza joan ahal izateko. Barundim. Mi esker ibila raidagatik. Hemen gaude basamortuan apur bat turismoa egiten. Vale. Honor and duty. Zuzatosuna. I shall share my greatness. Virus. So. Pious. You dishonor me. You have need of me. My lady, honor me.
Paladin. My deeds are legend. Zure, Juan. I shall share my greatness. Orrantza, mor. Aranezarekin ez dut arazorik izan nahi. For the lady! I cannot! Rebels! Be, May the lady guide your blade! We rule here now! hogeita hamar. Rakap pikutara. Zuri. Hipogrifo urrengo nivelean, ez? Bengo zaitugu tankeago. Bizitza gehiago. Katapultak egiteko hemen. Edo ken... A ver, hemen. Blessings of the lady be upon you. Very well, if you insist. Kanpora txanda pasa. Agian erasora joateko tic-tac-to, hemen ez sartu, mesedez. Mugitu guztiak. My strength and wisdom are yours. Felix Jaeger. Got a bit hairy there, my lad, but you fought well. How should I put this? An adventure-filled nightmare, or a nightmarish adventure? Yes? Zuei. Very well, I go. Fight! If you're going to fight! Mighty warrior! My legend inspires. Alright, ez bere, bai. Paladin. My legend inspires. Firuz. Lord and hero. Firuz utzi lasai. Yes, ready! Taking up positions! Arantza eta zu Juan. Kembrira bidean. Blessings of the lady be upon you.
My reputation precedes me. I guess. Scavenge. Hotter than grumbling sword. Hala. Aranesaren kontra armada txarra bidali beharko dugu. Erditik entzen baditugu, askoz ere hobeto. Libaras oraindik lekutan dago, beraz arazorik ez daukagu horrekin. A ver. Bla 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 bla. Defender of the weak. I will lead by example. True Bretonnian. Death before dishonor. Monster Slayer! Off we go! Protector of the realm. Onward! Lord of Bretonia. Do you know who I am? Repans. For Bretonia! All for the lady! Horra. Oh, nivel de ciudad. Vale, txanda pasa. Aranesa zure bilagoaz. Ideia hona izan daiteke edo oso txarra.
hegoalde apur bat kontrolatua daukagu, muskerrekin eta gizakiekin eta ipotxekin ondo gabiltza. Beraz, bueno, jarritu harko dugu esildakoekin. I'll not dwell in this smeltering place. Hero of Britonia. Onwards then. Honor before glory. I go thither. Fear no peril. I must keep my holy vow. No! Amazortzi. Noble son of Britonia. To the yard, men. Horrengoz ez. Eta horrengoz ez errerez. Ideia ona izango da? Ba, segurazki ez. Beno. Baina bintzat gauzatxe interesgarriakoa daude hor. Besteak euren konta urrukatzen diren bitarten, joango retzaiak pizkanaka akatzen. Eta listo, dena guretzan desedegarriagoa izango delako. With the ladies. Pure of heart. I will lead by example. Born to die. Move this vessel. Guardian. Lord. Sallying forth. Valiant Lord. Attack! Blessings of the lady be upon you. Attack! Giant Slayer. Yes, if the lady wills it. Taking my leave. Gotrek Gurnishan. Lord of Britonia. Ezin dugu erasotu ala. I will indulge you. My strength and wisdom are yours. The lady wills it! What news? Repans. Horra mugitu. We must rest. Such heat. Such oppression. The skeletons of vampires is in the air. Vampiro hortik kentzea.
Eta zonalde hori lasai izatea oso garrantzitsua da kanpaina honetan. A ver. Skarsnik. Vile demons of undead sorcery. For Bretonia! To victory! My reputation precedes me. Leaving. Demon Slayer. Folly. Across the water. Slay them! For the lion! Can't be done. Orduan aranesa non dago. Bai, txanda pasa. Keep me busy! Vale. I pray for cooler climes. Evasioa. Itxaron. Vale. Así. Ooze color. Worthless and smelly. Noble. For now, yes. Si me Onward. acuerdo, vengo.
bidali Vile aldugu pikutara, demons orengo among zezaitugu dead behar. sorcery. Gotrek, Gurnishan. Zuek sartu hor. Where's the nearest tavern then? Guardian. Orduan hau egiten badugu. Do you know who I am? Strike them down! Jokatuko dugu. Ez dut lehen da bizi apur bat diskutatu beharko garela. Zeratu behar gara, bi hauek zuntzitzen, eta gero fokus egiten bi potoloei. Estanda egiten badute min asko enten dutelako. Osea, eraso bateko monstruak dira, beraz, agian kanpaina batean bai, baina beste pertsona baten kontra jokatzeko ez dira monstrurik egokienak. Bueno. Hori pentsatzen dudala. Egin ditzakegu arkularien bitalde. Lehenengoa eta hauek bigarren talde moduan. Zalditeria flanko batean. Hauek hemen. Saldunak hor, hau hemen. Hasiko dugu batalla. Txaro. Zuek lehen da bizi. Bazte garra eta zuek horra. Orain zuen goduzu. Zorik zonalde honetan, ia irten zonalde horretatik. Ongo gara sendatzen. Agian estrategia hau ez da egokiena izan, baina bueno. Denbora badaukagu. Berriro ere zuek sendatzeko. Peasant bowmen! Clear out! Immediately! Zuek izkutatu basoan.
Itxaron, 155, vale. Abantaila alde horretatik ikusita guk daukagu. Peasant bowmen! Doing our duty! Vale, guazen kontu. Battle ready! As you say! Men of Bretonia! Zu es. Run! Priestess of the Lady! Return fire! Peasant bowman! For the lady! Horra. Zuzkoak normalak eta pozoiduna. Return fire! My lord! We obey! Ready! Run and throw! Peasant bowman! Come on, lads! We are ready! Post haste! My lady, grant me your sight! By the lady! Peasant bowman! Armed and ready! Clear out! Peasant bowman! To war! Armed and ready! Attack! Glory away! Sorceress! I can't be far! Honor and duty! I seek glory! Oi! Die, fiends! Bowman ready! My lord, 'tis done! What done you love? My gifts are yours! Battle ready! Priestess of the Lady! Swiftly!
For the king! What do you mean? Revel in slaughter! Priestess of the Lady! Feel true power! Bows drawn! For the lady! Priestess of the Lady! Hala, garaipena. Hauek erditik kentzea oso garrantzitsua izan da. Naiz eta honek nahikotxo soldadu bakatu, baina beno. Orain hori suntzituko dugu 30 zalditeria irazi ahal izateko. Eta joango gara sartu zara horko korrupzioa eta arkendu ahal izateko. A ver. Zalditeria Astunik Oberna. Eta printzipio sartu zara pikutara, ezta? Bueno, alere orain ikusiko dugu, bestela hemen arazoak egon daitezkelako. Printzipio azken asentamentua bada. Eta bidaltzen badugu pikutara. Gauza honak izango dira guretzat. Eta iparraldea babestuagoa izango genuke. Uste dut kaosa heltzen zela, heltzen ez dut goratzen, berdin du. Venga, mugitu bengoagatik. Egunen baten betiko lez hau konponduko da. Venga, jainko arren. If the lady wills it. Sako piratak pikutara. So.
baita sendotu dira. My strength and wisdom are yours. Leaving. Control atendido. Fight! If you're going to fight! Soy Juan Horra. Fear no peril! Glory awaits. Sube Juan Horra. Horra. The Leoness! Orduan urrengo helburua izango litzateke Oangrun. Ulrika! I am Beligar, true king of the Eight Peaks. If you insist. The Empire! I am ready to parley. I hope your words are wise. A weak order. Hola. Yes? I am ready to parley. I hope your words are wise. Of course! My will be done. Ba, beno lagunok, hau izan da dena, espero dut gustoko esan zaizuela. Begiratuko dia norbait dagoen raid egin ahal izateko. Bukata aurretik. Bale, ez dago nezinor, hemen amaitu emango dut. Mi esker zuzentik pasatu zareten guztioi. Eta horrengoan gehiago, agur.